O, da sai. Bor thanglai phaisa. O, i komoni no mwtai ri halaimani, borok kaijakmani din balok suka, chwrai achaiya phu. Hwnkha khe abono mwtai ri halaima ta, bo bai kwrwi no, hakungo. Mwtai pai phailaikha. Ang bono se nwng bai malai hinwi phaimani. O, tamo tirok ba? Abono ang bwrwi twi phaijak ang khe ba. Acha. Bono bujo ang biyang biyang hwnwi phina salai tongo khe ba. Phacha wathok phang khulumna hwnwi nono chaibai tini phaima ta. O, norok twi chwrai kwtharok ba borok wathok khulumna tongkhe. Norok ba hodom dodom kho se kaijak di waisa bai no. Gan rok bai ko bai 2-3 lakh se rang thangkhan ta. O ma, 2-3 lakh. Aba su kuthugo thanang le da sai. Tabuk twi chwrai kwthar rok rok mani ne kiri kha. Bui bai jang tongnani, ang se kaijaknani. Hwnkhe khwna to tin phaiji. O, aswk kok. Khwna khulum chinai. Barwa ba borom phar to haisi te nang naiye. Do, bono to haisi na. Thia chao khe thanga do. Dori. Oh, chakha, chakha, chakha. Are pade khulum pai besi de. Ya, habai di. Semarok swngnai chuak rok nathani. Hari ta nang bo ang sasung boro pali ni sa. Ndo basa ang thangna yak pali ang. Hei, nangya nangya tongdi. Sini kuning dara beti he. Thang da sai tong do. Do, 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 do. O, o chuak tam se swngkha se. Kwchwng swng tong su brandy hai, tam brandy ra. Ni basi tamo, hasta kwprap khe bok there kwtang khe jan bok. Buiti hwnkhe botol sao na, pas soi botol kari khumo aswk khe pabo. Bwkha se khamo naio. Je chuak no paibe hanai. Bo bupha kaisa ni bwsai thani. Da se test khainani thani. Dokhe, dokhe. Bhai bo da sai kwprap nung bole. Antar si jang nung ma lakha, mar khe pheka. Om su chuak kaham rok nungwi. Aswk satungo, jotin twi thangan. Se saka bwrwi no aswk kwphar kota bogwi hinwi. Je pap kha. Engla. Bo chuak bai se phek tong. Omo chwrai bwsa achai to romna phano khardi boro phek tongnani twi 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 hwnwi.